Біз қарағандылық Иглз! Құрметті 91 тобы, сіздерді 300 күндік мерекелеріңізбен құттықтаймыз! Құдай қалап жатса, 5-10 жылдық мерекелеріңізде құттықтаймыз деп ойлаймыз. Сіздерді қайтадан қарағандыда күтеміз. Эй, күтеміз! Әлем! Алға! Эй, бала! Бала қай! Сіздерді тек қана табыс, сәттілік тілейміз. Біз сіздерді жақсы көреміз. Сау! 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 Сәлем, 91 тобы. Менің есімім Аяна, және мен қарағандылық Иглмын. Сіздерді 300 күн толуларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сізге зор денсаулық, ашық аспан тілеймін. Бақытты болыңыздар. Және де менің дұға тілектерім тек сіздермен бірге. Менің ғана емес, барлық Иглздардың дұға тілектері тек сіздермен бірге. Сіздер бақытты болыңыздар. Және де өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін сіздерге, және алда талай жеңістерге жетулеріңізге тілектеспіз. Және Шымкент қаласында Шымкенттік Иглздар мен сіздерді асыға күтудеміз. Сау бақытты болыңыздар, мен сіздерді сүйемін. Мен атым Айгерім. Сіздерге қарағандыдан 300 күн толуларыңызбен құттықтаймын. Бақытты болыңыздар! Сіздермен бірге Көкшетаулық Иглз! Сіздерді 300 күн толуларыңызбен құттықтаймыз! Сіздерге шығармашылық табыс, миллиард Иглз және көптеген хиттер тілейміз! Сіздерге ең бастысы денсаулық тілейміз және бүкіл әлемді мойындатасыздар деп сенеміз! Ерболат ағаға да үлкен алғысымызды білдіреміз, осындай керемет топты құрған үшін! Сіздерді Көкшетау қаласында күтеміз! Сәлем, 91! Біз Көкшетаулық Иглздармыз. Сіздерді 300 күн толуларыңызбен құттықтаймыз. Сіздерді Көкшетау қаласында асыға күтеміз. Бақытты болыңыздар! Мен Көкшетаулық Иглз Айсарамын. Бүгін сіздерді 300 күндіктеріңізбен шын жүректен құттықтағым келеді. Сіздердің әр видеоларыңыз, клиптарыңыз және де әндеріңіз үшін көптен көп алғыс айтамын. Иглздар сіздерді өте-өте қатты жақсы көреді. 91 сәлем. Сіздерді 300 күндермен құттықтаймын. Көкшетауға тезірек келіңдер. Көкшетаудың әдемі де сұлу қыздары сендерді тосып жүр. Эйс, мен сені қатты жақсы көремін. Менің атым Айолым. Мен сіздерді 300 күн бірге болғандықтарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге тілейтінім зор денсаулық, ашық аспан, мол бақыт, бақытты болыңыздар. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. Менің атым Құндыз. Мен сіздерді 300 күндіктеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге табыс тілеймін. Бала, мен сені жақсы көремін. Мен Көкшетаулық Иглз Диляра. Мен сіздерді 300 күн толуларымен құттықтаймын. Сіздерге өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін. Ешкімнің сөзіне мән бермей, тек қана алға жүгіріңіздер. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін. Менің есімім Саяжан болады. Сіздерді 300 күндеріңізбен құттықтаймын. Көкшетаулық Иглздар сіздерді асыға күтеді. Осылай жете беріңіздер. Бақытты болыңыздар! Сау! Сәлем! Мен Көкшетау Иглзы. Сіздерді 300 күндік мерейтойларыңызбен құттықтаймын. Және сіздерді Көкшетау қаласына келіп, өздеріңіздің жеке концерттеріңізді беруді өтінемін. Көкшетауда Иглздар өте көп, және олар сіздерді өте-өте жылы қарсы алады. Сондықтан Көкшетауға келіңіздер. Көкшетау сіздерді күтеді. 91! Сіздерді жақсы көреміз. Оу, әне. Қайсы, қане? Бізге қарап отыр, көрмей тұрсың ба, әне? А, сәлем, көңіл күйің қалай? Әй, сенің бақытты болғаныңды қалай? Сәлем, 91! Біз сіздерді 300 күн толуларыңызбен құттықтаймыз. Сіздерге тілеріміз мол бақыт, ашық аспан, зор денсаулық тілейміз. Көкшетаулық Иглз! Сау! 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 Барлықтарыңызға сәлем. Біз Көкшетау Иглздарымыз. 91 сіздерді 300 күн толуларыңызбен құттықтаймыз. Сіздерге творчестволық табыс. Бізді жаңа әуендермен, клиптермен қуанта беріңіздер. Бақытты болыңыздар. Сәлем. Oh, hey.
Менің есімім Анжела. Сіздерді бүгінгі 300 күн толуларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге ең басты денсаулық тілейміз. Сіздердің жаңа бейнебаяндарыңызды, жаңа өлеңдеріңізді асыға күтеміз. Сіздер тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде жұлдыздарыңыз жанып, бүкіл әлем сізді тануларыңызға біз шын жүректен тілектеспіз. Біз сіздерге ішін айтқым айтпаймыз, себебі біз сіздерге тілегіміз келетін нәрсе бар, сіздерде бар, және де тек қана бір нәрсені біліңіздер, біз үлкен отбасымыз, біз Eagles, біз сіздерді қолдаймыз, біз сіздерді жақсы көреміз, әрқашан да әр жерде қайда болсын, не болмасын, біз сіздермен біргеміз. Сәлем, 91! Біз сіздерді 300 күндіктеріңізбен құттықтаймыз! Біз сіздерді Оралда күтеміз! Сау! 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 Сәлем, менің атым Гүлнұр. Мен 91-ді 300 күн толған мерейтойымен құттықтаймын. Мен сіздерге творчестволық табыс және мол бақыт тілеймін. Мен сіздерді өте жақсы көремін. Игл Орал қаласынан. Сау! Сіздермен бірге оралдық Игл менің есімім Гүлнұр. 90-дар. Сіздерді бүгінгі 300 күн толған мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт, ажырамас қанат және талмас қанат және мөлдір махаббат тілеймін. Сіздермен болғаныма 300 күн болыпты. Сол 300 күннің ішінде сіздермен жүрегіме ерекше орын аласыздар. Біз сіздерді қатты жақсы көреміз, Eagles-дар. 91, ешқашан мойымаңыздар, әрқашан алға қарай басыңыздар. Сіздерге тек қана 300 күн болып айтып алайын. Әлем сіздерді бағынайтын болады. 91, біздің жүзімізге күлкі сыйлаушы жандарының бірі сіздер. Сауатын сені қалап, қатты жақсы көреміз. Сәлем! Құрметті 91 тобы! Сіздерді бақытқа толы 300 күндіктеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Игл сіздермен әр қашанда бірге. Бақытты болыңыздар! Сәлеммен Ақтөбелік Иглс! Сау! Сәлем, 91! Мен Шымкенттік Иглс, Эдди Батырхан. Мен сіздерді бүгінгі 300 күн толуларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге мықты денсаулық, мол табыс тілеймін. Әрқашанда бақытты болыңыздар. Мен сіздерді қатты, қатты жақсы көремін. Сәлем, 91. Менің есімім Оралай. Мен Шымкенттік Иглмін. Мен сіздердің топтың құрылған 300 күн толуымен шын жүректен құттықтаймын. Алда көптеген жетістіктерге жете беріңіздер. Мен сіздердің әлемді мойындататындарыңызға сенемін. Сау, бақытты болыңыздар. Құрметті 91 тобы, мен сіздерді қатты жақсы көремін. Шымкенттік Игл боламын. Аты жөнім Төреутай Ұлпан. Біз сіздерді қатты жақсы көреміз, Шымкентте күтеміз, Шымкентке келіңіздер. 300 күн толуларыңызбен құттықтаймын. 300 күн деген мынау үлкен жетістік. Сіздер еңбекқорлықтарыңыздың арқасында көптеген жетістіктерге жетіп отырсыздар. Осы топта ашып берген Ерболат ағаға да көп-көп рахмет. Біз сіздерді жақсы көреміз. Бақытты болыңыздар. Сау! Мы, Игл со Астаны, хотели вас поздравить, что вы 300 дней являетесь группой 91. И, короче, я желаю вам всего, что есть хорошего на земле. И, короче, поздравляем! Сіздерді 300 күндеріңізбен құттықтаймыз, сіздерге шабыт тілейміз. Осы 300 күннің ішінде қаншама дәрежеге жеттіңіздер, сіздер жетістіктерден көргіміз келеді. Және де сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Сіздерді әрқашан қолдаймыз, және де бақытты болыңыздар. И, короче, мы ждем клип на Қалай қарайсың и мега супер альбом. Короче, да. Және де Астанаға, және басқа қалаларға почаще приезжайте, короче. Астанада күтеміз. Сіздерге тағы айтамыз, құттықтаймыз. Короче, сау. Сіздермен 91 тобы сіздерге арналған кішігірім тақпақ.
Найтиван, топтардан ең жақсы. Иглыздарды жақсылық пен бақты, сыпайлық, жақсылықты, қайсарлықты иглыздар Найтиваннан тапты. Кер әсерін тигізбейді адамға, тіл тигізбейкші алғашқы қадамға. Әр адамның қадамына бөгет болмай, бұл топты қолдайтын адам бар ма? Өте жақсы әндерінің музыкасы, өте жақсы сөздерінің мағынасы. Жаңа бағыт, жаңа стиль, жаңа өнер, бұған әлі үйренбепті жан баласы. Бұндай топқа басқа топ жеткен бе? Қазақ тілін басқа ұлтқа үйреткен бе? Әр елдің қолдауына ие болып, жақсылықты біздерге жеткізген бе? Тіл тигізді осы топқа баяғыда. Жүректері әрине жаралы да, сыпайылық, ізгілікті, ақниетті иглздар өз бойына алады да. 91 жарқын жүрек парасатты, стильдері өздеріне жарасады. Сіздерді жақсы көріп жүреміз біз, иглздар сіздерге қарасады. Бақытты болыңыздар. Найтиван, мен алматылық иглзбын. Барлық алматылық иглздардың атынан сіздерге жалынды сәлем. Мен сіздерді өте қатты жақсы көремін. Жай ғана мен емес, біз бәріміз сіздерді жақсы көреміз. Сіздер Қазақстанға кей-поп стиліндегі жанрындағы өнерді әкелген әншілерсіздер. Біз сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Сіздерге тілерім, шығармашылық жұмыста сәттілік тілеймін. Сіздерге тура 300 күн туды дейді, сол себепті мен сіздерге онлайн видео жіберіп отырмын. Мен Алматыда тұрамын. Алматыда тұрсам да мен сіздерді шынайы өмірде көрген жоқпын, бірақ көремін деген тілектемін. Мен сіздерді көрмесем де әндеріңізді өте қатты сүйіп тыңдаймын. Міне осы видеоны жолдау үстінде мен өте қатты қобалжып отырмын, өйткені сіздерді осы видеоны көреді деген ойдамын. Сау, 91! Біз сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Мы вас очень сильно любим. Сәлем, 91 тобы. Сендерге өмірдегі барлық жақсылықтар тілеймін. Ешқашан ауырмаңдар, денсаулықтарың мықты болсын. Беттерінен күлкі кетпесін. Тек қана алға. Сәлем! 91! 300 күндеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз! Сәлем, 91 тобы. Сіздерді 300 күн толарыңызбен құттықтаймын. Сіздерге болашақта бақыт және де мол табыс тілеймін. Сіздерді егіздер әрқашан қолдайды. Ешқашан мойымаңыздар, тек қана алға. Сіздерге алдағы уақыттарда сәттілік тілеймін. Сау!